mayambu ahan muktada ikok non na tarab nukjari hauji amuk tabirasi akhona hana thajaram buwarida Leplakho Emangsida mapal suba tangka ngasigi mapal suba tangka asidana wari sina kari kamdori bahabada mayam puna magna wari asitarga makamnasi matam kuina lepkhibana wari asigi tangka ayambasu kaurum biyare adubu akhoiga asoiba singasibu ngakpina bahajari haujik tabirasi Leplakho Emangsida mapal suba tangka nongalamdai matam phawba nanaubi amadi romi phone da phana kuina wari sanaki romi di matam ayamada lalabane soiraga talaidabane adubu magi asoibu khudima nanaubina adum ngakpiki ngalga sulaki romi bu mana kyagimti khanjaba kyagimti usijaba adubu romi sungasidi tamna tamna gyan tarapakum toki mamang thaki magi oktab ngausinaba kayase nanaubi thengnabadagi nanaubina mabu punna sendokpiki afaba lambi amada mabu purakki makhoi ani thamoi thamoi sena nusinaraklaga matam khara romina lambi lamangnabadagi punamasing ase thoklibane adubu hojikti punamasing ase karida tare mana ngauba yaba ngaururasu satpa yaba chalurasu magi damaktadi nanaubina khwaidigi matik chaba nupin numitugi nongalakpada romi khara ngana chalae aduga nanaubigi dama awarapa kaya ama kuchen chelaga mateng pange nanaubigi manedi lairiba habaduni mana thaba khudima amata sende chongde romina punna tawi asumna nuti numit khudingi romina magi damak sangba mateng pangba kaya sina numit taraga mangani lom leiragadi nanaubisu yumda laklai romisu magi wakal hongba seranaba wakal singkhanba amata tawkidre matam khara kuina nanaubi yumdagi thopa ngamkide phana kuina yumdagi thopa ngamjabasu maga romiga adum pau phanai hadakti romigi mong mataw kaya sina nanaubisu manguna thajaba nuksibagi sang adum wakalae mana hajaba man asi pamde asi tawguna haibu khudima romina punna ille punna yarame kolesu romi sangnana kaba hore thabak ama tawba kaino ma hainamba khudimaksu nanaubida punna haiba mangunda punna hanglaga tawbasina romigi mathau ragle romigi yumgi misingsu nanaubibu haijaba chalasira habigi wakal phawba makhoina khanba horagle adubu romina matam khara ngaiko magisu natai chaba thaba amatang honage habadagi matam khara adumna phatharaga thamki nanaubidasu makhoigi mamana apamba khudimak romina wari sarame hairame nanaubina su hairame nanga iga haijaba ahalsing wari sabagidi kasum kaide adubu aina pambadi nangisu mafam chaba thaba amatangdi aina hona ningi adugi pesa khudimakti nang kari bitu wagano aina bateng pangani nangi habibu honagadabani thagadabani asikaktani adumna nanaubina phajana wari sabadagi romisu nanaubina haibadu yaduna masu yamna kanna thaba honanaba toromme matam yamna kuire asumna romina college kana class 12 ne yagadaba atoba thabak sing try torokpa manipur kita nate atopa mapalam gi thabak kaya amasu thara ga yenge adubu hoji phaba mahak mai pak pudi ngamdre pak trabasu nanaubina manguna thona kaya ma piba ningan nadana bu wa kaya ma haibadagi romi yamna kan honai SSC gi thabak kaya ma try tawi Delhi police gi thabak kaya ma yenge aduga army gi thabak kaya amasu try toraga kan honare adugi exam gi prekha thaba satpa physical gi damak chatpa matam dadi nanaubina magi damak paisa puna pibirame mana mai paklabadi puna ma aigi ni habigi wakhalla nanaubina chokthaba naidana magnu sijaba romibu thauna hapiri thauna piri romisu nanaubi amadi magi tungi pusigi damak khallaga yamna kana honaki adubu laibak thibane mana kana honajarabasu senteng thaba amata phawba mana try tawba matamda mai palakide mai palaktabadagi tamna tamna romi wakal sotare nomgi numil ama nanaubi makhoi ani wari sane magi imak maksinba nungai tawba mai thongadu ubu matamda nanaubi na hange kedore kari amak torage
Rumina kume. Khangde. Try to be able to re. Adabu. I gave a sida. Sending it about the Wahaduna. Tolum Dramale. Panakan the Honabane. Adabu. I know him that had by exam set. Madi Mangane. Amata Pabu Yode. I know Yamakana. Let it happen at the Benina. I don't pay or a. Lamjanga me have the Mangai. Exam Matamda. I don't my tiraka lady. I got it over the Kangre. Nangnadi, I want a tonaki am a pity. Adabu, I try to be able to pursue my palak the Basida. I do a classe. No magi, a sushuntre. Nanau binakume. Honaba the Lepcano. Karigini Hanadibano. Honaba have a city. Lepiabanate. Nangna. Carrot my tibatarasu. No Natraga no madi. Nangisu. Star have the lakani. Honakiba Kudima. Loina my pack and have slated. Adubu, Honabu Letrabadi, Kadigum Karadi, Adum Pangmane. Manipugatavakor Patarasu, try to be Yangshe. Pasha Piraga, Nangatabakshimadi, Soidanabatogavane. Nangata Aigidamak, Lenda Labio. I shoot Nangidamakadai Power, Ainakarito Gambagapado, Nangasu, Adum Kalakani. Asumna, Nanawina Pazapasana, Romi the Wakayam Haraga, Romibu, Tona Piri. Romi, Kana Honaki, Madugi Matung, sending a tabakayama matang, Adum try toki. Magi Marebo Ledam Dabana, sending a tabahabasimadi, Magunda Asalate. Adugi Matung, Ikuidena, Manipuki tabak, Matang Koraki, Class 10 gi, Tioki, Rijetki, Matang Tabakorapudana, Magidi, Class 12 Kitaba Ama, try toki. Nanau bina Romibu. Exam gidam lari kana pahanduna hona hanki exam tu thaki exam du loi khab matungda nanau bi amadiromi wadi sane thengne hadaga thaba ase kana na kobuno kana gi makhada leibuna haduna makhoi ani akhang makaya amaga tanab hore nanau bi ngasidi ikai ki kudum thadoktuna mahaki mapabung da mahangna wadi kudimu lona sarame maneda badi kijaba kaya ama leibana Kadim the Kangalamde. Mapabung the man harame. Babung, I can see Babung the Wam Tizage. Babung Yagadra. Mapabung su, Masana Pina Mukta, Mamangi Gimatam the D, Atuma Seres Oina, Wahai the Banina, Mapabung Hangi. Kayuano Hayo. Nang Haibu Wadabu, Ipaniari the Bakari Lege. Hayo, Kariwano. Nanaubinukume. Babung. Nasana si Haribu Wase. Babung Nasu, Lana can bigano. I imanab amakak, Mating Paning Babong. Mapabung Hangi. Kariglana Kangani, Kanana Manabano, Kari Mateno, Nang Pangopang Pedubo. Nanaubina, Ikarapto Kume. I imanabane. Mahak Handa, Manipugatabakaraco Pedo. Adugi, exam takre. Adabu. Pasha Pida Banina, Tabakalak Bahab City, Oire Masu, Handaka Tabakshimadi, Soidana Bahaduna, Pashakara Pining Makoyum the Su, Yama Inakam Mukti Oida Banina, Pashakari Torang Tora Male Ainisumawanda, Pashakara Pang and Habane Adupabu, Magima Tengse, Karapanki Siva, Mapabung Hange, Kanana Manabrune, Aidimasapukangde. Nanau binakume. Babung Nakangomine. I next short little lady nay. Hospitanda. I get them take John Panki when you pardon. Mapabung had Adugan Pamasadro. Magma Mundubu. Rumi have the natural. Now binakume. Mani Pabo. Mapana Mahare. I get the Nankatane. It's an apam tabak tabu. Ipana Karigiyaro. Bangsi. Nang napamlibana, Kiamok Panga Haribano. Nanau bino Wahidu Tabatamda, Ikai boy Harau boy, Tamnakume. Babung, Ohumgumbadi, ay Pangning. Mapana, Wahidu Tar Matunda, Yatang Tuminarame, Adugamakume. Hoi, Taurasi. Isana Buyarabadi, Isana Pamlabadi, Ipana Karigatingani. Nanginamanabado. Karimatunuk Hatigano Hayo. Pasadanate,
ipana thabak tu soidanaba kan honagani adugi waromba wari saba chatpa tawbasu ipana tawbigani nupa masado aina munna khangida wahai si haduna masana pida munna yelaga mapa aduna nopre tawi nanau bisu ikai na makhatana asuna mahare ado pabu asiga wase ine dadi karimata tahanganu ko mana kariguma khangkradi babung da sumana sawgani aduga ingonda su mana ngalak piyai ado babung manguna karimata pawsu tahanganu ko babung na kumme hoine ijana pamu kudimakto ipana puna tawgani nanegi wakhalsu ipana puna khange nangi miludagi pi tagadaba nangi thamo shokadaba thabak ipana karimata tawrai nangi mamana nangse mana tebak tatlamdai matamna engonda phajana sinarame nangi thamo shoknaba nangi wakhal nungaitanaba thaba amada phawba tawgano harame ado ipana karimata tawrai ipana ngasi yu thakpadi aina wakhal nungaitaba aina wakhal si puba ngamtabadagi ipana tawbane adubu nangna accident thokiba adugi matungdagidi ipa ngasi phawba yu thaktrabane chalo nang kara puthajarura wakhando awaba karimta khangana ipana puna mating pangane asumna haraga masana pina nawbibu wari phajana saraga mai kara thachile na nawbi magi kada wakan ngana chale aduga romi makhoi ani phone wari sane mapana ayaba pirakpa thabaki paisa piba amadi atai thabak khudimak magi mapabungna puna tobigini haiba wahi kaya ase romi da tabba matamda romi yam harau jarame yam supelame romi na nophe tawna phone wari saba matamda asumna harame adudi hayang thabak sina kariguma mai paladi aise thabak tawba tolop chaba habado oirani ko nanawbina khome oiradabane nangna thabak tawraga nangna thabak kabado yaminingi romina makhome adudi hauja engona walise nangna ngairene nang kari khalibano akhoi bani se selasira nanawbina khome sen bi yade thabak tawra matung matam khara thabak kakho aduga chendrabasu phajana ahalla masing hainaraga lohongbudur phatra romina makhome nangna haidi wadubudi yamna phai ado nakhoi inese aidi yam hainade hospital da leba matam da su magi mi engna ye magi mong matose aidi kano matowe mana ibu yaram ngani habase ai thajab ngamde nanaw bina khome adubudi summe mase acharom khar kabane ahin khar di pamane adubu aini yari basini krimda khangano hojik tinangsu thabak tawdiradana adutagidi inena su yara kadabane romina mo adubudi soidrabane hayang wai lohomba kande su khara chawna hosiko nanaw bina khome hongse asumna makhoi ani wari sanaraga nungaiba manglan kaya ama adum bangle numitugi matung ikui dana nanawbigi manegi mana hana tinarakpa mamanabi malay adugi mapanu pasing thokpa amakhak makhoina nanawbigi maneda paw harakpadagi nanawbi amadi makhoigi mapanu pa aduga khangna hanaba tharang tarakhi nupa adusu thabak tawi manedi thabak tawi habadagi hena supalamme aduta sunatana magidi mamanabi mapanu pane loina bunungai sanga oibadasu amukena phagani khandana manasu yai harame nongma sakhanansi nupa du tharo haduna paw phaw piki nomigi numita nanawbiga masakhangna naba haduna nupa du laki nupa du maming kisan kawe mala kadaba numita mane aduna nanawbibu phajana sene wari sarame masidi nang thokano mi lakane aduna nasasu khara nana kena layo horengi sa kado nangalunga dabane phajana hena ke tharaga nangina sakto nasidi amukena phajalo haraki nanawbisu kari maramguna hange adubu mane aduna bikup aduda kari maramgino habadi taklamde
Nanaobi magi masara singnaba kharadi adum phawe numittugi nuktinga matamda mane adugi mamanabi aduga mapana paga makhoi ani puna lakhi makhoi ani lakka phawba Nanaobi asengba karino haba gyan men tade manega makhoi ahum puna phamori Nanaobi sa lon baloraduna thorae aduga hojikti makhoi mari puna phame phamlinga talak asidani Kisan gi machi na hana wari sab hore ichana pi gi mingsibo mane aduna khumi Nanaobi haibane Kisan gi machi na makhume mingna phajariba masang otona nusi pakliba khangdi ibema ekhoi gi di khara thubu pame Nanaobi gu wa ta ga da mangaire wahai do harak matamda mane aduna wa thalaga khume ichana Nanaobi gi di karimda khalunu aini yarabadi puni yarabane asumna harakpada Nanaobi mane de muni jinge mikup aduda maha khangi lakliba nupase magi de mahaiba lakpana haiba Nanaobi wade amata ngangdrabasu magi thammoi nungda pendaba nungaitaba kaya ama adum pharae romi makhoi ani gi mari mane asina puna khanglibani phamna wade amata ngangdana wakhal mon khalae Kisan gi machi aduga manega makhoidi wari yam sanaki Nanaobi kisan gadi wa amata nganade kadimatu khumnade makhoina chakhraba matungda Nanaobi magi kana chakchillaga tumina kablaga laiki maneda su haiba ngangba kadimata ngamde adabu thamoi nungdadi nungaitabana pik thalle wakhan khalle aigi imado kariguma leiramba taradi makhoina ngasi toriba thabaksinga se Toromoiko adubu makhoina phana to nung tawsunu makhoina aibu lohongna basilak patarabadi ai yamathuna chengani ai romidi yamathuna chengkhini asumnadi singnaba mugloinana thauna amadi magi masara phawri karibu thokadori mayambo aroibada amukana khurumjari